Tribunál sira to'o ohin loron seidauk iha juís timoroan ne'ebé sai hanesan inspetór hodi avalia servisu juís sira-nian. Lia hirak ne'e hato'o husi Juís Administradór Tribunál Distritál Dili, Afonso Carmona, ba STL iha TDD Kinta ne'e. Tribunál seidauk nomeia juís Timor ruma atu sai inspetór hodi halo inspesaun ba juís sira-nia servisu iha tribunál sira hanesan Tribunál Dili, Tribunál Baucau, Tribunál Oekusi, Tribunál Suai. Seidauk iha, ne'e ita kontrata husi liur, entaun ita husi kontratu juís internasionál liur, liuliu mai husi Portugal. Entaun, ita uza Tetun, presiza tradús ba portugés. Iha desizaun sira, juís halo ho lian portugés atu fasilita inspetór halo inspesaun ba juís sira-nia servisu. Hatán kona-ba planu atu nomeia juís timoroan sai hanesan inspetór, Carmona dehan ne'e fila fali ba Konsellu Judisiál hanesan juís prepara an de'it. Terezinha de Deus, STL News.